Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua. Aku Sima Tawil deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepun isi berita enggau perambu projek kerita api Trans Borneo di Sarawak ti ngaul Jalai Bintulu Samalaju diatu benung ba renggat ditungkap Perintah Besai nengah Unit Perambu Ekonomi EPU Malaysia. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, tungkap nya sebagi ari projek kerita api Trans Borneo nengah kerejasama perintah Malaysia, Indonesia enggau Brunei. Sekarang ini kajiannya sedang dibuat oleh Unit Perancangan Ekonomi Malaysia dan bagi kita apabila sudah dikenal pasti jajarannya, kita akan mula membina kereta api untuk Bintulu ke Samalaju. Okay. Within that alignment, jajaran tersebut. Dan ini sedang kita bincangkan dengan kerajaan pusat dan kerajaan lagi akan memberi sokongan. Ia madah munyi nya lebuh dirandau pemerintah pengudah pengawa nasih tanah Indu Upis Besai Pejilin Malaysia Pampang Sarawak di Batu Lintang kena hari 6. Ku Datuk Petinggi Abang Zohari, pemansang jalai nya beguna amat berindik ari Bintulu enggau Samalaju diatu mansang nyadi kluster industri baruh karbon ti begunaka sistem pengangkut deras agi dikena nyukung pejalai kargo enggau aktiviti industri. Kelimpah ari nya, iya mega enda ngenggaika engka ngena teknologi hidrogen nyadi pemansut kuasa kerita api dudi ari ketegal ungkus pemansut hidrogen diatu majak kompetitif dibanding diesel enggau minyak bukai. Ngenang pemansang pejilin enggau Pandu Puteri, iya madahka raban nya deka ngasai fasiliti taba ti genap agi nengah pemansang siti kompleks di Matang. Dan kita juga membangunkan bangunan yang difahamkan 70% siap. Kita tinggal 30% lagi. Dan ini akan menjadi satu peluang kemudahan untuk pergerakan guide dan penyakap seluruh Malaysia untuk berjumpa dan mengadakan kegiatan mereka di sana. Aku yang madah fasiliti ti dikemansang tu dikena matih raban nembiak ti ngulu raban pejilin enggau Pandu Puteri ngambi ulih ngatur aktiviti ti nempa pemereti ati sereta nempa pemanah ulah. Bejaku ba pengawa nasih tanah Indu Upis Besai Pejilin Malaysia Pampang Sarawak, Datuk Petinggi Abang Zohari madah ke bangunan nya deka digaga baru ngena fasiliti ti genap agi dikena negap pemansang rebak biak ba negeri tu. Ku iya, Indu Upis ti diatu digelar bangunan Tun Openg mega deka disikap fasiliti baru baka hostel ke mega hotel ungkup raban pejilin selampur Sarawak enggau galeri khas manangka sejarah pejalai pejilin di Sarawak. But what I want is to have the ecosystem, the social support that we have to give to the young for the future. And this building is going to be the social support pillar so that the scouting movement kita dapat belajar dari sudut disiplin irrespective of our social background. Ngenang silih pasal agih belanja Premier Sarawak minta nambah belanja tambah ngagai agih belanja asal 20 juta ringgit berindik ari bisi komponen ditambah ba langkar tengkebang bangunannya nyengkaum ungkus kereban berumah nambah. Tang iya ti mega tuai Pejilin Sarawak nak ngemendar agih belanja tambah laban begunaka sanding penemu ari raban arkitek dikena ngira ungkus ti diguna kelebih agi nambah unit baru ba langkar tengkebang bangunannya. Kita nguyang agi berita bukai. Sibu bisi pengulih besai ngentapka penduduk nyengkaum Sarawak nyadi palan pemata aktiviti dagang enggau dagang temuai industri. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Budaya Dato Sri Tiong King Sing madah pengawa ngatur aktiviti tikas antarabangsa ba kandang menua tu ukai semina negap sektor industri bekaul tang mega meri pemaik ekonomi ti signifikan ngagai komuniti menua. Ia madah munyi nya maya bejadi pengawa ngepun konvensyen enggau pemandang dagang automotif antarabangsa 2026 di Hotel Kingwood Sibu kena hari 6. Konvensyen ngau pemandangnya ukai semina negap Sibu, ngau Sarawaknya di palan pemata aktiviti dagang ngau dagang temua industri, tang mega nentu ke pengusung ngasai ke budaya negeri tu. Aku ia agi nyak mega dekat nyungka ekonomi Sarawak, kelebih agi ungkup dagang menua, dagang temuai enggau komuniti. Dato Sri Tiong nerang ke sektor automotif dia tu deras mansang nipak pemansang teknologi digital, mobiliti pintar, entuka elektrik EV, artificial intelligence AI ngau cara meruan. Berbangunnya Kaban Kunsil Negeri Adun Dudongnya minta bala pemekut industri terus nempak inovasyen, nambah pengelandi pengerja pengawal lalu nelebak diri engau trend market kerja ngambil beruan bersemeki. Aku ia pengerja landia engau profesional teknikal nya aset berega ba pemangsa menua nuju ekonomi disungkak teknologi. Program Seminar Kenegaraan Malaysia Madani diatur Gerempu Indai Tunggal Sarawak PITSA Pampang Semeriang dengan kerjasama Akademi Kenegaraan Malaysia jadi pelasar besar nambah penemu ngau penggeledah induk kelebih lagi Indai Tunggal bekal polisi serta inisiatif pemansang perintah. Sapi Menteri Ba UPS Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 ngau kawal negeri Perintah Besar Timega Kaban Kunsil Negeri Adun Semeriang Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah pengawak ngatur seminarnya nunjuk ke penau induk bekerjasama ngau agensi perintah ngatur program ati merik pemayak ngagai komuniti. Memang ibu-ibu tunggal si dapat dah kita nak belajar ke universiti lagi. Umur kita dah umur, betul tak? Dan 40, 50 mungkin kita si dapat belajar ke universiti. Tapi kita boleh menimba ilmu dan pengetahuan melalui program-program seperti yang kita adakan hari itu. Kita boleh tahu ilmu, kita boleh motivasi kita pun, kita boleh tahu apa diolah oleh kerajaan hanya dengan melibatkan diri dengan persatuan seperti PITSA dan menghadirikan diri dalam program-program dan seminar yang diadakan seperti kita lihat hari itu. Ia madah munyinya ba program nya di Kampung Semeriang Batu Kuching kena hari 6. Aku Dato' Sarifah Hasidah rakyat mesti mereti ke Juluk Sarawak jadi negeri maju ngau berpenatai pemisi tinggi mengenai tahun 2030 ni pak agenda pemansang ti di kemansang perintah negeri nengah Iriang Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Berbagonya kuya pelajarnya antara sukut besar ti diberi perhati tentu kerebak biak Sarawak oleh bersemekia ngau nyungkap pemansang negeri Dudi Ari. Nakak tu dulu bulletin Kasiban boleh ngaku Sima Tawil. Sebenarnya ujuan ke berita aram kita sama like, share dan follow semua platform media UKAS yang kaum portalukas.sarawak.gov.my Ngukas channel di YouTube Ungkup Berita Pemadu Baru di Selampur Sarawak. Ngujung ke bulletin UKAS ngemedak pengawal nasib tanah Indo UPS Besai Pejilian Malaysia Pampang Sarawak di Batu Lintang kena hari 6. Ngaunya aku Sima Tawil ngari ke unit komunikasi awam UKAS dekat Meri selamat hari gawai ngagai semua berkebung baka langit bertucung baka bukit nyegang baka pasang ngampuh ke rantau gayu ko sentugo gerai ko sempandai serta lantang senang nguan menua selamat ngintu hari gawai Dayak gayu guru gerai nyamai. UKAS #saluran informasi rakyat.